nuh can pay likkle pickney go a school. All right, mommy, mommy, yuh can talk now. Talk to mi now. Come wi nuh taxi driver weh can pay likkle children go a school. Come wi come on pon di taxi stand and dem a give Kowain a ticket and dem shoot Kowain in front. Inna him car front. Wid di friend dem inna di car. Di passenger dem inna di car. Kowain nuh likkle bwoy from Kowain likkle bit, Kowain inna di market a sell. Kowain lef outta di market and go run one taxi. All di while Kowain deh so from a likkle bwoy. Mi know Kowain inna di market. A inna di market wi grow up, wi run Kowain. Just get him baby, gwaan bad. Mi can't nuh too talk no more. Weh mi waan fi ask Mister Prime Minister? Yeah. Dem weh unu call di Zozo. Mi nuh see dem deh a West Kingston a do nothing. Right up at Bond Street and Charles Street corner deh so not even 10, 15 minutes ago. Right up, right which part dem watch. Man come shoot man. Right deh deh so. 19-year-old dem come shoot one a trouble people. Yeah, and yeah. Zozo. And yuh a tell mi seh dem nuh deh yah a do nothing. Yeah. Di policeman weh shoot di taxi man have him badge number 19470. Yeah. 19470. Yeah. And him a murderer. Yeah. Di taxi man innocent. Yeah. Di taxi man a look him pickney dem food, him nuh deserve it. Him nuh deserve it. Him badge number 19470. 19470. Him nuh deserve this. Him nuh deserve this. Yes. Yeah, wah gwaan? Dem nah do nothing. Dem nah do nothing. Dem nah do nothing. Mi park right deh so di light post side of him car. And him come. And mi see di police dem pull over in front of him. And mi seh, "Pronto, wah gwaan?" Pronto seh a true him nuh turn on him indicator. See? Him seh a true him nuh turn on him indicator. And dem ask him fi him papers, him driver's license. Him give dem him papers, him driver's license. Mi get a work gone out a Duke Street. And when mi come back, mi come see mi friend get gunshot. Yuh hear dat? Da youth deh nuh deserve it. A good youth. And mi give him car fi drive. A melon him used to sell deh so. Yeah, and mi give him car fi drive one time. And him work, good youth, him work and give mi my money. And work and save him money and buy car fi himself. Good youth. A youth deh nuh deserve it. Yuh hear dat? Hold this. And then di policeman come out talk bout di bwoy dead and di bwoy dead. And then him seh, and him put di, see when him put di, him shoulda put di shot inna di man car. Shoulda. I'm gonna run the car. Shoulda put di shot inna di man car. Hey, don't do that. We want justice now. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. Hey, police a go arm, yuh see? Di taxi people dem a go pon strike. We want strike. And if dem go on front now, we nuh run no joke. 19470 and him put di two shot dem inna di car. Him put di two shot dem in di car. Just one ticket him a give di man and di man want and him shoot di man. Come on, man, no joke. Watch out, man.